Tatlı tüşler mevsimi. Qadı ve köylü. Üçünci qısım. Aqayı ketip, bir ammal ketire. Sandıqnı ammalnıñ arqasına yüklep, yolğa çıqalar. Ortalıqnı qaranlıq basqan soñ, kete-kete, qadınıñ evine baralar. Qadınıñ qapasını qağalar. Qapığa hızmetçilerden biri çıqıp, Kimler keldi? dep soray. Köylü. Men Mısır bazirgânıman. Qadığa aytıñız, özümnen beraber bir talay qıymetli mallar ve satlıq cariyelerim bar. Başqa bir yerde bu qadar malnen qonmağa qorqıp, qadığa bizni Alla musafiri etip almasını rica etem. Dey. Hızmetçi bunı qadığa barıp ayta. Qadı er vaqıt kele turğan Mısır bazirgânlarından özüne qısmet çıqqanını bilip, azbar qapığa özü çıqa. Musafirlerni itibarnen qarşılay. Buyurıñız, musafir oluñız! Dey, olarnı evine ketire. Qadı hızmetçilerine musafirler içün ziyafet azırmalarını emir ete. Musafirlerni özün musafir odasına ketire. Al, hatır soraşalar. Soñ qadı ne kibi mallar olğanını ve kelgenlerden er biriniñ kimler olğanını soraştırmağa başlay. Bazirgân sıfatını alğan köylü. Qadı efendi! Sandığımızda yipek mallar, inci, altın şeyler bar. Bu mallardan başqa mına bu eki cariyeni de satmağa çıqardım, dey. Qadı bu işke quvana, bazirgânnıñ kelmesinen pek memnun ola. Qadı olarnıñ adlarını soray. Köylü, Menim adım menden beter. Apaynı kösterip. Bu menim apayı ola. Onıñ adın ister kör, ister körme. Büyük qızını kösterip. Bunıñ adı men cılayım. Soñ kiçik qızını kösterip. Bunıñ adı da balda oynar, dey. Qadı. Çoq güzel. Epiñizniñ adıñız özüñizge lâyıq, dep qızlarğa köz taşlay. Kiçik qızını begene, ondan közüni ayırmay. Kerçekten de, köylüniñ kiçik qızı pek dülber bir qız eken. Biraz laqırdıdan soñ, hızmetçiler musafir odasına sofra ketireler. Qadı musafirlerni sıylamağa başlay. Keç vaqıtqa qadar qonuşalar. Qadı öz evindeki adamlarnıñ yatmalarını şamata etmemelerini emir ete. Olarnıñ episi yuqlamağa yatalar. Qadı musafirlerge, musafirler qadığa qadeler teklif eteler. Qadı keregi kibi saruşlanğan soñ, köylüniñ apayı qadınıñ qadesine biraz köktaş qoyıp, qadığa bir qade şarap içmesini teklif ete. Qadı bunı içe. Onıñ artından köylü de qadığa böyle bir qade teklif ete. Qadı onı da içe ve büs-bütün esini coyıp, yıqlap qala. Köylüniñ apayı artıq öz işine başlay. Aman bir dolafnıñ qapağını aça, anda bir bardaq bal tura eken. Apay bardaqnı alıp, qadınıñ başından aşağı avdara. Qadı balğa batıp qala. Bal qadınıñ saqalını, başınıñ saçlarını çıyratıp, biz kibi sürü ete. Kirpiklerni de bir-birine oqlap yapıştıra. Soñ barıp, şkafnıñ birini daa açıp baqa, baqsa ne körsün, onda bir asar tura. Onı açıp baqa, içi altın tolu alğanını köre. Onı dolaftan ala. Sandıqnıñ içindeki çul-çubullarnı çıqarıp, asar olğan dolafqa qoya ve asarnı yerleştire de. Aydı, cürüñiz menim artımdan! dey. Sandıqnı aqayınıñ arqasına yüklep, evden azbarğa çıqa. Azbardaki bekçige. Qadınıñ emrinen bizni yollaycaqsıñız. Biz yolğa erte çıqmasaq olmaycaq, dey. Bekçi iç bir şey şübelenmeyip, aman qapını aça da, musafirlerni soqaqqa çıqara. Olar doğru öz evlerine keleler. Saba ola. Qadınıñ evinde er kes tura. Musafirlerge sabalıq aş azırlamağa başlaylar. Hızmetçiler, musafirler gece çoq oturdılar, onıñ içün erte turmaylardır, zan eteler. Aşlar azır ola, amma ne musafirler ve ne de qadı iç kimse evden çıqmay. Hızmetçiler evge kirip, baqmağa da qorqalar. Bir vaqıttan soñ qadınıñ esi başına kelip, yuqusından uyana. Uyana, amma közlerini açacaq ola, açamay. Parmaqlarınen közlerini oqalay, kirpiklerini közüne bata. Saqalını tuta, çırışlanıp qalğanını duya. Qadı bağırmağa başlay. Qapığa hızmetçiler çapıp keleler. Qadı hızmetçilerinden. Mında menden beter barmı? dep soray. Hızmetçileri oña. Senden beteri olurmı, qadı efendi? İster kör, ister körmez barmı? dey qadı. İster kör, ister körme, mında senden beter adam yoqtır, deyler. Men cılayım barmı? dep bağıra qadı. Cılasañ cıla, bizge de aytıp oturğannı ne? dep cevap bereler. Balda oynar barmı? dep bağıra qadı. Senden başqa balda oynağan yoqtır, deyler hızmetçiler. Qadı özüne yapılğan oyunnıñ aslına ire. Tezlegen suv ketirmelerini emir ete. Hızmetçileri legen suv ketireler. Qadınnıñ üstüni-başını temizlegencek, saqalını, kirpiklerini, saçlarını çırıştan cazğancek bir-eki saat keçe. Qadı urbalarını deñiştirip, eski alına kele. Aman asar olğan dolapqa bara. Baqsa ne körsün, asar yoq, onıñ yerine bir taqım çul-çuburlar qalğan. Şay etip, nefishor qadınıñ aqqından keleler. Tatlı tüşler mevsimi.